Ũũ nĩw'o mũsyai. Sijawahi fika, by the way. Hujaifika, kwa nini hiyo miaka yote? Imagine, hata wakati wa Kalenga, nimekuwa nikibook, ananiambia, "Tunangoja nakuita." Nakuwa na masaa. Na fail. Alafu sasa hivi wĩthĩa hii nini ingi? Aingĩ hii program imejaa. Anasahau. Mi kwanza nakusahau. Nikasema sasa hii Nairobi ndio ikuja bure kweli? Ulifanya vizuri hata ukaniambia, nikakuweka hapo. Kana Yeova Ngai witũ nũtonya. Ndũkatate ũkw'a ngoo. Aĩ, kĩu ũendee na ũvĩtĩa no kĩkombe kya kavinda. Kyo kwĩw'a kyeany'a ũũ, nĩkĩkwesa ũsenzya na kwĩthwa kĩ na mũyo. Ndũkatate kwĩmakĩa, ndũkone ta wĩ weka. Kĩla mũndũ e na ĩvuso yake ya kwĩka nesa maishanĩ, lakini twamũthokya Mwĩai Yesũ nthĩnĩ wa maisha maitũ na maũndũnĩ maitũ, kyonthe kĩla tũvikĩa na kwĩka nũtonya. Nĩngwenda wose tiketi ya Rembesha tũvikĩte. Unaweza, magonjwa yasiyo na tiba, Yesu unaponya. Unaweza, unaweza yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza, unaweza, Baba, unaweza. Unaweza, unaweza yale mwanadamu asiyoweza. Ndio maana aliyetoa mwanadamu miaka 12, aligusa pindo lako Yesu, damu ikakauka. Mara hiyo akawa mzima. Yahweh, unaweza. Unaweza, unaweza, Baba. Na wewe ũinengwa ĩlaa yaku, ĩtĩkĩla. Nĩkwĩthwa na anini mũno matonya kwĩtĩkĩla, kũnenga mũndũ ĩlaa yake. Asante. Asante sana mũndũ Jesu Apollo, Steve Mutinda, nĩtũkwene, General Geoffrey Mwanza, Dani KE, na ala angĩ. ma Ilovi, ĩĩ, nĩma congratulate 100%, nĩmakwatana moko. Ĩana ĩũlũ wa ĩana. Vyũ. Ĩĩ. Lakini aini ma Mombasa kidogo tumelegea. Tumelegea. Umoja ndwĩvo mũno. Ĩĩ. Lakini Mombasa, Nairobi, wako sawa, congrats. Ĩĩ. Na nũkwona kĩĩ kĩendee na kũete ngwatanĩo nzeo? Nĩ kĩseo ĩĩ, kĩendee kũete ngwatanĩo nzeo. Nũndũ walea ũmanyana na aini, ĩĩ, ũkalĩka ũũ. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ mũndũ mũtangaasi amanyĩkanaa nĩ mũtangaasi mwenzake. Nĩw'o. Mwini amanyĩkanaa nĩ mwini, ndakĩtalĩ amanyĩkanaa nĩ ndakĩtalĩ. Ĩĩ. So no nginya wĩyũnge na andũ vala katika department ĩla wĩ wĩthĩe vena ala ũthũkũmanaa namo. Na wĩo witũ w'onthe ũsyoka ĩngĩ vaa kwa mwĩthukĩĩsya, ĩĩ, mashabiki maitũ. Mashabiki pia. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwoou ĩla aini makwatana, namo mashabiki nĩmeũmakwata kw'oko. Na nĩmethaa mesĩ aini makwatanĩte na aini matakwatanĩte. Ĩĩ. Ĩsĩ mashabiki nĩmo wathi, ĩĩ, nĩmo wasya. Ĩĩ. Wĩwa mũshabiki akwĩa vaa ndwĩ sawa. Ĩĩ. Sisa wĩthĩe ndwĩ sawa. Ĩĩ. Nũndũ nĩwe Mashabiki wĩthukĩĩw'a mũno, mwĩthukĩĩsya, ndũkese kwona ta tũtethukĩĩsya wasya waku. Kyo kĩtumi ĩngĩ tũkwenda kũnengele credit ĩngĩ ĩana. Etha nũkwĩkĩa Skiza code ya kelĩ na mumo ta Skiza code simũnĩ yaku. Wathi ũsu wa Osa Vinya, ũthuthye waĩle atatũ ala mekwĩtha mayũkũnĩa simũ, ve mũndũ labda ũkw'ĩte ngoo, na ew'a wathi ũsu ũkũnĩtwe wĩyĩte simũnĩ yaku, ũyĩw'a achangamũka. Enda simũ yaku kwa ũandĩka ũtũmani mũkuvĩ SMS, ũandĩke Skiza, atĩsye tia kamwanya, alafu yatĩsye 698563. Ũnene ndeto syaku sya mũthya, maybe ũtao. Ũkethanie, na ĩndĩ wĩnene na mwĩthukĩĩsya vala ũtonya kũkwatya. Nenda kwasya aini, nenda ũmea twose vinya katika kyalo kĩĩ nĩ kyũmũ mũno. Ĩĩ. Lakini Ngai e naitũ, nĩ vamwe naitũ. Na kĩndũ kĩla kĩngĩ wenda kũtw'ĩka mwini na wenda kũsonga mbee, vinga kĩndũ kĩtawa matũ. Wakala matũ maku me wazi ndwĩsa ũtoboa maisha ma wini. Ĩĩ. Vinga matũ asu kabisa, na ũkĩsonga mbee. Nũndũ vena maũndũ maingĩ, discouragement syĩ vayanza mbingĩ. Lakini wavinga matũ na wĩsĩ kĩla ũfocusĩte, na kĩla ũsyaĩsye, nĩtũyĩ kũsinda. Nyie takwa nĩnavingia makwa nĩmaiw'aa nthĩ. Nĩw'aa Ngai maiw'aa andũ mũno, nũndũ wethukĩĩsya andũ, nũthi kwao. Kĩla kĩngĩ nenda pia nĩ pongeze my husband, ndiamba ũlea mũtambũa jamani. Mũtumĩa ũsu aplayed role nene katika life yakwa ya ministry. Kana mũtũnge mũvea Steven Mumo, e vala wĩ ew'e yani, e mũ appreciated nĩ kĩveti kĩĩ kyake. Ĩĩ. Na syana syakwa ilĩ, nathi na syana ilĩ njiose nĩ mũkũũ mwana. Wow. Na mwanake wĩ form